Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet leh. Yua anŭn tơlơi yet leh anai met wa ah kơmơi ƀuh mơ̆ng tơlơi gun hơtăk, gun hơtăk rĭm pul djuai mơnuih laih dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang Dega ta blung hlâo. Anŭn tơlơi gun hơtăk lĕ hiư̆m pă met wa, yua dah lu mơnuih ană tring Dega ră anai lĕ, abih kơ tơlơi čang rơmang lĕ abih kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi huĭ hyưt met wa. Ƀu thâo dŏ ngă dơ̆ng ôh. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh laih kơ tơlơi lĕ anŭn thŭn anai nao kơ thŭn anăp, truh thŭn tơi nao kơ thŭn tơi anŭn nao thŭn anăp, ƀu thâo abih thŭn dơ̆ng tah. Ƀuh thŭn tơi lĕ anŭn thŭn pơ anăp, ƀuh thŭn pơ anăp lĕ thŭn pơ anăp dơ̆ng. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anŭn thŭn blan hrơi mông ñu thâo tơgơ̆n ta mơ̆. Yua anŭn mông anai thŭn blan anai tơdah ta ƀu rơbat, tơdah ta ƀu nao, tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu gum gôp ôh, kơ tơlơi anai tơkrŏng hrơi luč kơ ta pô, lŏn ala kơ ta pô. Anŭn anai ƀuh laih hrơi tơm brơi blan tơm dih, hmâo dua tơpul djuai ania Dega ta nao pơdah bruă kơ mă bruă mơthưr kơ ană čar kơmar Dega ta yua kơ tơlơi kơnap ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tơpul gum gôp, laih dơ̆ng tơpul kiăng kơ kual hơjăn, laih dơ̆ng tơpul čơ sa hăng tơlơi đaŏ. Anŭn anai hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ta đa lĕ pơmưč hĭ kơ tơgơ̆. Anŭn anai tơlơi pơmưč anai hiư̆m pă ayŏng adơi met wa. Lu mơta kơ tơlơi mưč. Samơ̆ tơlơi mưč ta ƀuh tơdah ta thâo ngă, ta dưi ta mưč kơ arăng. Pơ anai bruă ƀu thâo ngă ôh. Kơnơ̆ng thâo mă bruă mi. Laih dơ̆ng djă prăk, wĭt pơ sang. Djru sang anŏ samơ̆ ñu mưč mơnuih anai djru mơnuih ƀuôn sang hiư̆m pă ta ih pơmĭn. Anŭn anai tui kơmơi pô met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Hrơi anai, ta lĕ, ih ƀuh laih. Jrai New Free ta lĕ, hơblan, lu biă, ta lĕ mơdah đĭ, ñu ƀu hmâo tơm tư̆ ôh. Đa hmâo, đa ƀu hmâo ôh. Đa djăp, đa ƀu djăp ôh. Yua hơget mơ̆ng tơlơi gun hơtăk, mơ̆ng tơlơi hơdip met wa. Anŭn lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta yua hơget lĕ ƀing ih ƀu hiăp mơi. Ƀu djơ̆ mơi ƀu hiăp ôh, mơi hiăp. Met wa, iâu tring anai, iâu tơpul anai, iâu tơpul hơdip mơi hiăp. Samơ̆ ră anai mơi dŏ lăng lăng kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta hiư̆m pă lĕ. Anŭn anai ƀuh ră anai Việt Nam, mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Iâu răm ai mơit kơ tơlơi mơthưr, tơlơi pơhing kơmơi kiăng mơđung brơi kơ tơlơi Yuan ngă sat. Samơ̆ tơlơi ñu mơit tơ kơmơi lĕ hiư̆m pă lĕ. Hĭ mơit tơ kơmơi đa lĕ ƀu hmâo anăn ôh. Đa lĕ ƀu hmâo rup ôh. Thâo mă plơi laih kring, kual đôč. Yuan lĕ tỉnh, huyện đôč, xã đôč. Ƀu thâo anăn hiư̆m pă mơi thâo hiăp met wa. Anŭn rơnŭk ta anai Yuan iâu 4.0 laih. Brơi abih bang hơget ta ngă. Tơdah ƀing ih kiăng cung cấp mơit tơlơi pơhing kơmơi brơi hmâo anăn. Anŭn kah mơi thâo mă bruă. Laih hmâo anăn, ƀu djơ̆ ôh mơi mă anăn ta ih, laih mơi mơđung đĭ, hmâo ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn mơi hmâo anăn lĕ mơi hmâo čih hră laih dơ̆ng mă rup, mă anăn xã huyện anŭn lĕ mơi thâo, mơi brơi arăng tui duah, tui lăng, ƀing tơpul djru bruă ră anai. Riêng kơ tơpul djru bruă hă anai ih ƀuh. Tổ chức nhân quyền thế giới anŭn lĕ nhân quyền ƀăng anŭn lĕ hmâo nhân quyền về tôn giáo. Laih nhân quyền, quyền người bản địa. Anŭn tơlơi nhân quyền anai lu mơ̆ arăng mưč kơmơi. Đa ră ruai hiư̆m pă lĕ nhân quyền, nhân quyền cộng sản. Đa lĕ nhân quyền lĕ Hà Nội đa, đa nhân quyền Sài Gòn đa. Anŭn brơi ta ih thâo krăn abih bang hơdră kơ tơlơi anai met wa. Tơlơi tŭm klum nhân quyền lĕ ƀu djơ̆ riêng ruah bất cứ kơ pô hlơi ôh. Nhân quyền lĕ chung kơ abih bang. Samơ̆ abih bang tơlơi nhân quyền lĕ či thuộc kơ pô hlơi arăng tŭ juă. Yua anŭn mơi nơm dah. Tơdah nhân quyền pô anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi tŭ juă ôh, nhân quyền anŭn lĕ arăng ƀu thâo djru ñu ôh. Yua anŭn tơlơi hơdră kơmơi dŏ mơđung anŭn lĕ tơlơi ruă ruê. Kiăng mơthưr kơ ană ƀuôn sang pơkơjăp kơ ană tring plơi pla ta lĕ. Tơdah ƀơi lĕ thŭn tlơi lah. Dŏ dua thŭn dơ̆ng, ƀôdah dŏ dua blan dơ̆ng, ñu či jing bruă. Tơlơi anŭn anai ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ñu rŭng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu pơngă ayăt tơdruă. Tăp năng hŏk đơi hmâo mơ̆. Yua kơ mơi ƀơi lĕ hrơi. Anŭn anai hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ta đa lĕ. Ñu đa tŭ ai hĭ, đa pơtah tai hĭ đa. Đa pơmưč hĭ dăng ta pô yơh bruă mă. Anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă anŭn lĕ tơlơi ta nao mưč tleh mơ̆. Yua kơ tơlơi bruă ta mơ̆ ngă lah. Pơdah ih ngă, bruă ñu či truh truh yơh. Tơdah ih ƀu ngă, bruă ñu či truh truh yơh. Anŭn tơlơi truh anai lĕ, pih pang bruă ƀu djơ̆ truh ră sa boh sang anŏ kâo, ƀu djơ̆ truh sa boh ayŏng kơnung djuai kâo ôh. Anai tơlơi truh rơngai kơ lŏn čar, lŏn čar Dega anai lĕ, tar ƀar mơnuih lŏn čar tơpơngư. Wơ̆t hlô mơnơ̆ng arăng ruai čư̆ čan či roh noh. Mơ̆ng anŭn tơlơi rơngai. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ tơ anŭn, tơlơi rơngai anai lĕ tơlơi arăng ƀu brơi ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Hăng tơlơi Yuan dŏ pĭ pet ôh. Yuan mơ̆ng pă ñu rai ñu či klĕ pơ anŭn. Lĕ čroh noh ta lĕ ƀu hmâo mơ̆ng tơlơi rơngai anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi pơrai. Čroh ia, čư̆ čan, kyâo pơtâo, ƀu hmâo pô hlơi pơrai ôh. Mơ̆ng anŭn arăng či rơ̆k rông lui lu, hlô mơnơ̆ng dơ̆ng. Anŭn ta yap tơlơi rơngai kơ hlô mơnơ̆ng, tơlơi tlô, mĕt wa. Mơi anai ƀu djơ̆ mơi dŏ tơngah liat, ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng tơlơi rơngai. Mơi kiăng, mơi yơh kiăng tơlơi rơngai, ta pô mô tô sa čô pô dŏ sang krư̆, sa čô dŏ pơ rơngiao. Dŏ sang rơngiao ñu mĭn dŏ tơlơi rơngai mĕt wa, mơ̆ ƀing dŏ sang krư̆ kơ, tơ kơmơi mơsĕ mơ̆ arăng dŏ sang krư̆ anai. Mơi dŏ čang mơi yơh, mơi ƀu kiăng ôh dŏ čar arăng mĕt wa. Mơi kiăng lŏn čar ta pô khă dah ƀun khă dah kơnap. Sang ta pô yôm, hma ta pô yôm, tlê ta pô mơak. Pă ta kiăng nao pă ta dŏ. Pĭ ih dŏ čar arăng. Ih dŏ čar arăng, ta tơ kơmơi dŏ čar arăng. Hmâo prăk kah ih mơak mĕt wa. Ih hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ih ƀu hmâo prăk hiư̆m pă, ih hmâo tơlơi hơdip hmâo tơlơi mơak mơ̆, ih rŭng mơai tăm yơh. Anŭn yơh ta ƀôn sang. Čar ta hiư̆m pă, tơdah ih ƀu hmâo prăk tơ mơ̆. Sang ih hmâo dŏ ih nao đih pơ čư̆ ih, đih kơ gŭ tlŏ mơtâo, gŭ kyâo kơ hmâo, sa, đih sa pĕt tơ čar tui mơ̆. Pơ čar arăng anai ih dŏ čar arăng. Ih đih kơ gŭ kơ ban arăng mă ih mơ̆, ih rơbat đih tơ lan arăng mă ih mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Dŏ čar arăng jing. Ƀu hmâo sang ôh. Ih hmâo prăk ih đih hơdip. Laih dơ̆ng, lŏn čar ta pô. Ia mơnơi ƀu dleh blơi, anai yơh. Ia mơnơi ƀu dleh blơi, čim brĭm hlô mơnơ̆ng, ƀôdah tơkuih prŏ kơ ih kiăng hyu. Mơak. Ih dŏ dleh arăng, dleh arăng ih thâo hyu tơkuih prŏ mơ̆. Ih dŏ dleh arăng tui hluai ih kiăng đăm bua mơ̆, mơ̆. Tui ră đe pơ čar Mi lah hlâo đe ih hyu lua đăm bua lua pơnah lĕ ih khŏm hmâo ƀăng kah ñu brơi ih djă phao. Ñu pơnah. Djruah hă? Pơnah hlô hă? Kơ̆t ih kiăng pơnah anŭn, ih khŏm hmâo ƀăng kơp, hmâo ƀăng kơ ñu, ñu kơp brơi ƀăng kơ ih. Lăm hơblan dŭm wơ̆t ih nao pơnah. Tơlơi phiăn čar Mi ƀuh yơh. Lĕ ih nao wah akan ñu mơsĕ mơ̆. Ih khŏm hmâo ƀăng wah akan mơ̆. Djơ̆ lĕ anai čroh noh ia đôč, hmâo ôh pih pang bruă tơlơi, ñu yua mơ̆ng tơlơi phiăn ñu sa đôč. Samơ̆ lŏn čar ta pô mĕt wa, hiư̆m pă, hmâo ƀăng mơ̆. Hmâo ôh, tui hluai ih kiăng wah, ih kiăng krao kơ tŭ, kiăng sač tŭ. Tui hluai ih kiăng nao. Lăm hrơi tlâo wơ̆t pă wơ̆t anai sač ia tơ mơ̆. Laih dơ̆ng pơ čư̆ čan ih tui hluai ih kiăng nao đăm bua lua pơnah tui hluai ih kiăng hyu. Anŭn anai čar ta khă dah rin, khă dah kơ ƀun, khă dah kơ tơnap. Čar ta mơ̆ mơak mĕt wa. Anŭn anai mơi pih pang mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta dŏ pơ Mi dih wơ̆t kơ mơi pơ anai, mơi grăp mơnit mông tơ čang rơmang klĕ, kiăng păt klĕ lŏn ala plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ mơi dŏ mơdơ̆ng bruă. Ƀu kiăng ană plơi pla Dega ta tơngă hlŭn kơ arăng ôh. Anŭn anai mĕt wa. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang, tơm ayŏng adơi plơi pla ta hmâo ƀuah rai kơ mơi, hmâo lĕ rai kơ mơi, hăng kiăng tơlơi lĕ lui hơbĭn či jing bruă. Anŭn anai kơ mơi tơm mơi thâo, kơ tơm mơi ƀuh. Mơi mơthưr đĭ kơ ană ƀôn sang anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Mrô sa kiăng mơi kiăng tơ ih thâo, kiă kriê sang anŏ tơ ih, anăm brơi ană biă. Laih dơ̆ng ană čô tơ ih anăm mă bruă plơi dih ƀôdah kring anai ôh. Laih dơ̆ng brơi tơ ih thâo wai lăng tơ ñu anăm hưp ham sum ao yâo jăk rơ ôh, dêh dô, dêh tâo rơ ôh. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng tơlơi hưp ham anai yơh, tơ ih, ană biă tơ ih. Yua sake anai, yua ma túy anai, yua tơlơi dăp anai, lu mơta tơlơi soh sat. Tăp năng sĭ drơi jăn pô ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi hmư̆ tơlơi anai mơi rơngot mơ̆n. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ană tring Dega ƀôn sang, sem lăng mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung đĭ. Bơni tơlơi ƀan anih tơƀăp lơi.